Jornalista iha mundu tomak tersa-feira, loron 3 fulan Maiu tinan ne'e, selebra Loron Mundiál Liberdade Imprensa. Selebrasaun nivel iha Timor-Leste konsentra iha Delta Nova Dili, organiza husi Konsellu Imprensa. Selebrasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa iha Timor-Leste realiza liuhusi semináriu loron balun ho tema Jornalizmu iha Ameasa Dijitalizasaun. Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres iha nia intervensaun hateten, atualmente jornalizmu iha mundu hasoru kompetisaun maka'as tanba prezensa plataforma dijitalizasaun. I agora daudaun ita moris iha era dijitalizasaun, entaun ameasa ne'e ita hamutuk atu identifika ameasa saida de'it maka jornalizmu enfrenta. Asuntu seluk ne'ebé ita sempre ko'alia, i ha'u-nia SECOMS, MAPCOMS, mós halo kampaña maka'as, asosiasaun jornalista sira, grupu oioin mós halo kampaña advokasia maka'as, mak ita ko'alia kona-ba hoax, dezinformasaun. Esforsu sira ne'ebé ke atu, ema la limita ho bandu jornalista labele halo kobertura ka ou ameasa atu taka jornál, lae. Ameasa ne'e agora sai hanesan asaun kontra asaun. Ita sira ne'ebé ke halo jornalizmu ho kualidade, iha seluk mós sira-nia atake hasoru jornalizmu kualidade ho meius ne'ebé ke iha kualidade mós, dezinformasaun. Ne'e hala'o husi profisionál sira ne'ebé ke grupu, inklui grupu polítiku sira uza atu bele hamosu dezinformasaun iha komunidade nia leet. Nia mós dehan iha era dijitalizasaun, média sira kompete atu informa lalais ba públiku, haluha tiha notísia ho konteúdu kredivel. Maske nune'e, Virgílio apresia jornalista sira-nia servisu, liuliu tinan rua liubá bainhira Timor-Leste serkadu husi pandemia COVID-19 to'o eleisaun prezidensiál. Ba futuru, Konsellu Imprensa konsentra ba dezenvolvimentu kapasidade inteletuál jornalista sira, atu iha kapasidade analítiku ba konteúdu notísia sira. Reportajen Imelda Fátima, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.